Asgarda asgar asgar tau. Asgardan büyük tau bulmaz. Büyüktigin sorasan ey bağrınan uşkan turumtay. Basına jetip kona almaz. Ey jamandı jaksı dese de kaş jaksı day bul almaz. Özü jaksı tuğan en katardan bası kal almaz. Özü jaman tuğanın ata tegi suralmaz. Ey orğı da orğı orğoyan senin de asqan jüyrük jok. Usayın desem kuyruk jok. Aydauğa getip baramın gazizda basta bilik jok. Ey karadan tuğan han edim. Ayırdan tuğan nar edim. Katarıma kaderim birgisi dey bar edim. Ey arğatamız yer qosay öreşen bäli men edim. Arğamaq jabı körünir asau bir şaup bulansa. Ey aydın göl batpaq atanar aydını kiyip su alsa. Bäyterek sabı körünir japırağı quarsa. Birazraq söyleyin jaqsılar sözüm unasa. Ay айтитын аға сіз қайда алдыңда сөйлер біз қайда қызылда тілім сөйлеп қал көз жұмылып кеткен соң ажал қуып жеткен соң бір төбенің басына тығада салып кеткен соң әй арғымақ сайлап не керек артынан жабы жеткен соң дүния жиһаз не керек бастан бір дәурен өткен соң борайда борай қар жауар бүрінің болар панасы ай. Ей шөлейтте жүріп күн өтер есеп бас құлан баласы жамандық көрмей шынықпас. Ей азамат ердің баласы ер жігіт аттан жығылса дұшпанның қанар табасы көлде жүрген қасқалда құладың құсқа жем болар. Су алса көлдің сағасы су түбінден ән балық шағала құсқа жем болар. Өртенсе көлдің қоғасы талды да талды талменен талды да буғанай салменен елдің де сәні келеді ай адалдап жиған малменен. Хайдүй арғымаға атшауды ойнар мойнында серең шалменен тоқалдың сорлы болғаны не келесе еріксіз сексендегі шалменен. Жаманда болса алғаның өтеді күннің зарменен. Айдай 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 ой бәрекелді. Тағы да құрметті көрермендер, біз сіздермен біргеміз. Маңғыстау ауданы Тұшығдық ауылының Қазақстанды мойындатқан чемпионы Жасұлан Қуанышұлымен сұхбат екінші бөлімін бастаймыз. Ал сіздердің құрметтеріңізге, сіздердің назарларыңызға Адайдың айтқыр ақындарының бірі Қосай Бәли Өрейшан Дарханұлының қосшасу термесін орындап берген Маңғыстау өнер колледжінің бірінші курс студенті атақты профессор Айгүл Қосанованың шәкірті Темірбек Асқанбаевтан дәріс алып жатқан Қайсар Қарақожа деген азамат еді. Үлкен рахмет, осы сұрақ табыс.